Wow, guys, this is good news. Massive congratulations to Nollywood superstars Frederick Leonard and his beautiful wife Peggy Ovire as they are expecting their first child together. Guys, this is good news. Peggy Ovire was spotted today where she went for her antenatal. Guys, please begin to leave a congratulatory message in the comment section for these two beautiful couple, because God don bless them o. You know, a lot of people just dey happy because e no easy. Una know na after marriage, all eyes on you. Na so people go dey look am, dey look am, dey look am. And according to the insider who broke the news to us on social media, the person said Peggy was already pregnant even when she did her wedding. And people come talk say no wonder, we know, because the way she was walking on her wedding day, the way she was dancing, you know, she come dey waka, dey dance small small so that make anything no happen to her unborn child. Ha, thank God, as una go see am now say her belle don even come out. You know, e don even show now say she get belle. To God be the glory o, because even when they get married then, some people come dey talk say this girl don age o. Hey, this girl at the age of, you know, 37 abi 40, this girl go fit born. So make una see am now, e don show, no be wetin dem dey hide again o. Because this na the prayer of every married women. Okay, once you just marry, the next thing na for God to bless you with the fruit of the womb. And God don finally bless Peggy Ovire and Film Lord wey be Frederick Leonard, and dem no fit happy. As in, the insider say if you see the way Frederick Leonard dey shed tears of joy every day of his life when he dey see this his wife, the way his wife dey glow, the wife belle dey big every day. Say Frederick Leonard say he no go fit happy o, the day when he go see his own pikin, say pikin just land. Say this one na Frederick Leonard pikin, say he no go fit happy that day. And I pray God wey put this pikin for your wife belle, God go still guide and protect her till the day wey she go deliver. She will deliver like the Hebrew women. You know, we go hear the cry of the baby and the voice of the mother. So shall it be. Guys, please begin to leave a congratulatory message o, and, you know, leave a word of prayer for Peggy Ovire, you know, to wish her a safe delivery and congratulate her in the comment section, because e no easy o. And as many of you wishing to be like Peggy Ovire, you know, wishing to get pregnant like her, please leave a congratulatory message in the comment section o. As you type congratulation in the comment section, God go answer your own prayer before this month go end. All bago e go enter, so shall it be. Congratulations, my beautiful sister Peggy Ovire. I'm so happy for you o, because people think say this marriage no go work, but God don seal am with the fruit of the womb. And this una marriage, una go enjoy am till the both of una go old together. Thank you so much, guys, for watching. This is Naomi, and you are watching from Naomi's Talk Show. Guys, hit on the follow button to follow this page for more entertainment news, and also put on post notification bell to get notified whenever we drop any latest update on celebrity gist. You'll be notified and watch the video. The least you can do for me, guys, to support this page is to help me share my video. Share this video, make people know say yes, so God don bless Peggy Ovire. She's finally expecting her first child. As you do so, God bless you. I go see you now for my next one. Bye, guys.